Dawtnak hla sak ding tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak hla kei caah a sung bik. Bia dawh bia ṭha tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Duhnak dawtnak hla sak ding tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak hla kei caah a sung bik. Bia dawh bia ṭha tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia. Si ahcun kan caan a van tling i caan kan thok ko hna lai i a hmaisa bik ah hi bantukin amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nan dam cio hna maw? Bawipa ṭha tuk kan Khrihfabu kai uang ngai na pakhat cu caan kan upat ngaingai. I caan hi suh si a ṭuanmi dah ti lo hi cu a caan ning te hin nazi pakhat thok ding kan ti nazi pakhat te nan rak phan dih cio kho hna i hihi ṭhancho pakhat ngaingai a si. Hmailei zong ah hi bantuk hin Pathian thangṭhatnak ah hin cun tlai hrimhrim lo tein nifatin kan nunnak ah kanmah kan duhmi hmanh kan i ngaih ahcun Pathian thangṭhatnak Pathian thangṭhat ni nikhat ni te hi cu Pathian thangṭhat a ngaih in i ngaih ko usih. Pathian thangṭhat hi ka ngaih awk tlak hrimhrim zong a si i cucaah cun hmailei zong hi bantuk tein a caan ning te hin caan tling tein pakhat ti ahcun pakhat tein chuah khawh kan i zuam peng hna lai. Cun caan a ngeitu zong nih hin pakhat in caan kan kan hmang i pakhat te pakhat tlin bak ahcun caan hi a kan thokpi kho i lawm um taktak. Hmailei zong hi bantuk hin pe zulh tein caan upat te hin caan hi kan hman khawh peng nak hnga ding ca zong ah hin kan rian cio a si ti kha van chim ka duh i i tuzan tuzan lei Pathian kan thangṭhatnak ah caan caan hmangtu bulletin kha kan zoh ta lai i ai thlengmi pakhat te um caah thawhlawm thlacam pi than te timi kha an vun dam deuh lo caah khan hika hin Pu Chan Mawng nih a kan campiak te lai timi te kha hika pakhat te a vun i thlengmi si a dang kha cu amah ning te khan si ko lai ti kha a bulletin kha a vun chim ka duh ta i kan pum hruaitu dingah Baibal ca ka rak rel ta lai. Matthai thawngṭha ngan 28 a hme Matthai thawngṭha ngan 20 hlei 11 a hme 28 nak kha si lai. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i baih u, kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmu lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang tiah a ti. Kan Cathiang Pathian thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika Pathian kan thangṭhatnak ah hin cheukhat cu taksa a dam lo buin a rak phanmi zong kan um lai i thinlung a dam lo in thinlung zaw ngai in a phanmi zong kan um lai. Phanh phu zong a si i ka chim lengmangmi cu rian kan ṭuan hmanh ah kan dam lo kan kan dam lo bu hmanh ah rian kan i hnek rian kan ṭuan ahcun Pathian thangṭhatnak ahcun kan dam lo dam lo bu zong hi hnek phu si timi hi ka chim tawnmi si. Cucaah cun kan retheihnak le kan thilritnak kan dam lonak zong hi ka ka biakinn kan rat tikah hin Pathian nih a kan theihpiak lai i hika hlathiang kan theihmi le hlathiang kan sakmi le thla kan cammi a bia kan theihmi nih hin kan dam lonak zong hi damnak a kan petu a si lai timi hi ruahnak ka ngei i hika re a theimi le thilritmi vialte ka sin a ra u a ti bantukin kan retheihnak kan thilritnak vialte hika ah Pathian nih a kan chawng hrimhrim lai timi zong kha ka khat te van chim ka duhmi si. Pathian sinah kan pumhnak kan ap hna lai. Hallelujah zungzal a kan dawtu Bawipa kan Pathian a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Dawtu Pathian hi tluk kan sual i kan palh ko bu zong in kan sualnak Bawipa na kan lehrulh lo i tuchun zong ah Bawipa Pathian nangmah thangṭhat kho ding in minung hi zat lam na kan hruai na cungah kan i lawm tuk hringhran. Dawtu Pathian tuchun nangmah kan in thangṭhatnak ah nangmah kan in sawm. Nangmah nih kan telpi law Bawipa a hram thok in a lai a dongh tiang nangmah nih na thiang thlarau kan umpi ko. Caan kan hman dingmi vialte nangmah kut chungah si nangmah sunparnak ca si dih ko seh tiin khamhtu Jesuh Khrih na min lunglawm ti thla kan cam Bawipa kan Pathian. Asiahcun kan bulletin ning te khan caan hman khawh kan zuam hna lai i keimah kha herh tukmi um lo ah khan cun ka rak deal ti lai lo. Thawngṭha chim lai tu ah khan ka rak deal te lai i atu cu caan hmangtu ding, thawngthanhtu ding le nanmah le nan caan cio caan hmangtu ding in kan i sawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin rami daihnak le lawmhnak thluachuahnak vialte nan zapi sin um ko seh. Tuchun hi Bawipa nih caan ṭha kan pek ṭhan. Taksa dam lomi cu aa pum kho lomi kan um ko. Sihmanhsehlaw dammi le rianṭuan lomi paoh cu minung tlamtling ngai in Pathian sin kan rak phan kho. I lawmh a um tuk hringhran. Thawngthan ding ka tam pah sinain tawi khawh chungin chim ka vun i zuam lai. Hmaisa bik ah tuchun hika ra khomi Bawipa thangṭhatnak rami ra khomi nan zapi tein siseh online kan telpimi vialte CBCGR min in nan kut kan tlaih hna. Lunglawm hmaipan tein kan in don hna. Atu chun hi pumpi tu mileng kan ngei i MCBC len kan hawi le Pa Siang le a zeimalo te cun kan hawinu Gracie an si i zangfah tein vun kan dir piak ta u law welcome kan in tuah ta hna lai. Eh, si se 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 kan i lawm. A thang kha ka vun hmu lo le si sorry. An nan vun lu lio kan hmu hna lo ca si. Pa Siang te nu fei zong kha keimah ka caan ka di te hin ka hin minute panga hrawng in caan ka vun pek ve te hna lai. Tu hmaithla chungah khin lawmhnak puai tuah ding an si. Cucu kan Khrihfabu kha sawm sawmnak dingin kan sin an rak rat khawh si. Le atu chun nan hmai kan in hmuh hna ca kan i lawm. Cun nan i timhtuahmi nan ni sung nan ni sunglawi zong Bawipa nih tlamtlinter seh tiah CBC Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. A dang hi mileng kan um rua lo tin ka ruah i ka palh sual si ahcun ka philh sual um si ahcun vun ka chim te u law um, thawngthanhnak lei ah ka vun lut lai. Aw pakhat lawm bia chim ka vun duh ṭhanmi cu atu chun kan program hi pakhat pahnih hrawnghrang khi tlam vun tling lomi um i cucu rianrang in can kan vun i thiah ṭhan i atu i chairman zong na vun chim bantuk khan lakhruak in can kan in thiahmi hna tete zong tlamtling tein can in kan hman piak ca kan i lawm timi kha hika hmun in vun langter ṭhan ka duh. Nihin hi kan pastor um lo kan sinah Farm Chin Baptist Church ah missionary mission conference an tuah i cuka cun cawnpiak ding ah kal i ni thum ni thum ni hnih le zan thum chung caan va hmang cang. Nihin ni ni thumnak si tuchun hi ka khin caan caan a hmang rih lai. Cun zan zong ka khin a riak lai i thaizing hi kan sin a kir ding si. Ni hnih ni hnih le zan hnih chung caan a hmannak a Bawipa nih umpi i atu chun zong Pathian nih lamhruai selaw ka cun thaizing zong ah kan sin dam tein a phan khawh nakhnga kan zapi in thla kan campiak lai. Hmaizarh khi LLC Mulin lei in Lai Lai Christ, LCC Lai Christian Church nubu pawl gospel kan tlong ding an si i bulletin zong an ni thum kan zarh ni zarh thum kan langter cang. Atu chun zong kan i chawn kho i anmah zong an ngaih ngai te kanmah zong kan i ngaih ngai a lang in a si lai ma belte cu zingka tuan te nan ra te lai i hmai zarh khi hika hi chun 12 maw zei ah maw an rak phan te lai i khakha anmah an rak i thawh hnu khin a fiang te lai. Kan nu le zong nih na timlam lai te kan ruah. Men ministry zong kha anmah chuncawi ding ah chungtuan ding ready kan si ti kha Emily pa le hoi nin kan chim cang le hmai zarh dam ten kan i ton khawh nakhnga kan hoi le ca zong ah thla kan cam hna lai. Cun zohkhenh herhmi te zong a karlak Viber thong kan i thanh hna lai i ka hin hlunghlai tein dawn kan i zuam te hna lai timi kha vun theihter chung hna ka duh ṭhan. Bulletin thawngthanh ah kan rak ṭial ciami an si ko hna nain highlight ka vun tuah ṭhan duhmi cu bupi calendar ah khan kan langhter tawn ko hna i asinain caan karlak ah ministry nih tahchunhnak mi thlacamnak ti bantuk maw program dang tete nan ngeihmi um si ah khan cun zangfa tein zarhkhat silole zarhhnih a hlan kan in kan chim law bulletin ah kan langhter peng lai. Atu kan langhtermi hi cu one year plan he aa pehtlaimi pawl lawng kan langhter ca khan a karlak ah thlacamnak ti bantuk maw pumnak ti bantuk tete zong kha vun kan chim law church calendar ah khan at least one week program, one week activity paoh kha ka hin bulletin langhter khawh kan i zuam lai. Maka kha hruaitu paoh nih zangfah tein secretary si lo si ahcun keimah sinah thawng kan thanh te u timi kha zangfah nawl kan duh hna. Tuzan lei nubu pum um lai, women ministry hruainak pum um lai i can ngeitu vialte bulletin ah kan ṭial cang. Can lei suimilam 6 aa thawk si lai. Cun EC meeting kha kain 3:15 kan ti ko na tein pum kha tuan deuh dih sual si ahcun pum dih cangka tu khan a si te lai i pathum hlan a dih zong ah khan EC upa paohpaoh kha inntang ah meeting room ah kal ding in zaangfah kan i nawl hna. Cun EC meeting dih cangka khan deacon zong meeting pe ding kan si caah tlamtling tein kan chuah khawh nakhnga ding zaangfah kan i nawl hna. Cun kan treasurer khual a tlawn ca khan atu zarh kan hnu zarh thawl cheuhra cheukhat le atu zarh cheuhra cheukhat kha bulletin ah kan langhter kho rih lai lo i hmai zarh tu khin amah rung kir lai i a zapi phone in voikhat kan langhter te lai. Mah kha bu zapi kan khuaruah har nakhnga lo vun theihter hna kan duh. Cun atu chun hi zei rualo pin khual a tlawngmi an um. Kan vice chairman Rutpa le ka hin Bawi Thawngpi le pu le a dang zong um kho men. An khuami Rutpa te an khuami pakhat Detroit ummi kha Laitlang ah a pa nih thihtak i ngaihchiatnak an tong i cucu chawnhbiak ah an va kalmi si. Amah kha pumpak siherh lawng si lo khan US i an khuami ṭhihruainak ah upa pakhat hruaitu pakhat si ve ca khan khua ai aw zong khan chawnhbiaknak ah a va kalmi si. Nihin kha rualopi in pumtlol in an va kal i dam tein tluang tein kan sin an phanh khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna lai. Cun mizaw midam lo min kan theih lomi kan sinah pum kho lomi um si ahcun cu zong cu thla kan campiak hna lai. Cun thla kan campiak tawnmi dam lomi blessing pa siseh, Achin siseh, Cyrus kan dot thong siseh, an ca thla kan campiak hna lai. Cun bulletin ah kan ṭial lo nain thlacamnak kan ten tawnmi kan hawi pa nawl ca zongah thlacam philh hlah usih timi te zong kha hika hmun in zangfah nawl le theihter ka vun in duh hna. Cun khualtlawngmi zong kha Susui nu zong kan nu zong kha khualtlawng ve i mah cucu tuzan lei phan ding si. Cu zong cu zangfah tein thla kan campiak te u law ti thlacam kan cah hna. New York ah kal i sazaw ah kalmi si zeidang pi khi si lo. Sa cun ei lengmang ko zeidah New York tiang cu saza cu sazaw cu hau ka ti ko na te khan New York an rawl he zeidah law reng reng tep ka duh ti le ai thaw le tuzan lei hi a vun tlung ding si ve. A dang hi ka philmi um lo in ka ruah. Oh, sorry, hmai zarh zarh te zan kha mino hruai youth ministry hruainak in hika in hlasaknak te um lai i sing song service kan tuah lai i an hmuhmi fund paoh kha kan ram caah kan ram lei harnak a tongmi le kan ram lei kuat ding a si caah khan zarhte zan hika hin kan zapi tein rian a ṭuan lomi le dammi tlamtling tein chuah khawh kan i zuam hna lai timi zong kha special request tuah kan in duh hna. Mah cucu atu ah kan vun ti khawh tawk si selaw atu cu worship lei ah kan in sawm hna hlan ah khan Pa Siang te nupa kha hika in tete khan dingin ka vun in sawm tete khan dingin ka vun sawm hna lai. An man di tu khan worship le music tu kha cung vun kai cung vun kai dingin an si te lai. Zapi cung lawmnak tampi ka ngei. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakinn thiam bik ah min thangṭhat si ko seh. Chairman nih a van that pah dih ko cang tiah ka ruah. Biachim thiam pah lo he cun bantuk sawm zong he har ngai. Sihmanhsehlaw ka unau, Khrih ah unau, miphun ah ka unau nan sinak ruangah hika hmun ah nihin te hi keimah hrim ka darling he rat bak in ka rak dirnak hi si ti zong kha van chim ta ka duh. A liamcia kum hnih hrawng ah cun Pa Siang hi zeitindah si te hlah ti hi a ruatmi zong nan um la, a ruat lo zong nan um kho men. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak thawngin nihin ah cun hika ka DL he nan hmaika kan rak dir kho ti zong kha van chim ka duh. Cucu Pathian dawtnak thawngin si ko ti kha van chim zong ka duh ṭhan. Sawmnak kan van tuah hlan ah Baibal ca kan van rel ta lai i Phungthluk bia 27 relnak pahranak kha ka van rel ta lai. Na hawikom siseh, na pa hawikom siseh, hlaw hna hlah. Na vanchiat ni ah na unaupa kha bawmh hal hlah. Lamhla i a ummi na unau nakin lamnai i a ummi innpa nih an bawmh khawh deuh lai. Cathiang kan relmi thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. Cucu Pathian bia nih an kan timi si ko caah khan keimah tampi chim hau lem lo ki innpa taktak cu hika hmun ah nanmah hi nan si ko. GRE ummi a hlei in nan si ko ti kha GR Khrihfabu member vialte Pathian bia in van sawm hna kan duh ko hna. Keimah ka rian cu a lim ko tiah ka ruah. A chuahtu vialte kha nanmah rian si te lai ti kha hika hmun zong in van in thanh ṭhan hna ka duh hna. Ani kha April ni 11 a si lai i zanlei nazi 2 in a tlai bik 5 tiang tiah kan ti. A hmun kha kanmah biakinn ah a si lai lo caah khan hika hmun ah chairman sinah address kha kan van kuat te lai i chairman nih Viber ah siseh, mino lei zong nih nan biaruahnak ah siseh, mino chairman zong kan van kuat te lai i thongthan piak khawh zong an van zuam te lai i zaangfahnak tein ṭha tein nan kan zoh piak lai i nan rak ra cio te lai. Mah ni ah cun ti zong kha van chim hna kan duh hna. Nan tlau sual sa zong ah nan phak hlan chung nan rak ra lai ti zong kha van chim hna kan duh fawn hna. Pathian a ṭha tuk. Nihin ni ka rak rat lai ah hin ka ruahmi cu susi ka ṭuannak in hin kan biakinn ah ka dir lonak zong hi sau i ka ṭih ngai. Sihmanhsehlaw nanmah hika sisin i dir ding cu ka ṭih chinchin sihmanhsehlaw nihin ka rak dir tikah hin na mithmai panh ka hmuh tikah hin thazaang tampi zong a ka pek ti zong kha hika hmun in van chim ka van duh. Tampi ka chim thiam lomi a tampi lai, nan duh zong zong in ka chim thiam lai lo. Sihmanhsehlaw nihin i kan rak dir i kan rak chimmi te hi hohmanh nih mah ni ahcun philh lo tein nan kan rak chuahpiak te lai ti kha hika hmun in van chim ṭhan ka duh ko. Tampi lunglawmnak ka ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Siseh kan i lawm. Kei hi thlarau hruainak in kalmi ka si. Le ka vun ṭhu cang ko. Asinain chim tiah a van ka chimmi kha um i mah ca cun a biapi takmi thawngthanhnak pakhat te ka vun tuah ṭhan lai. Kan chim cang bantukin atukum Bawipa thih thawhṭhannak kha chungkhar pakhat nih a kan timhtuah piak timi kan hnulei kan rak thanh ciami si. Anmah chungkhar nih khan cun hihi cu Bawipa sunparnak ca kan tuahmi si, Khrihfabu ca kan pekchanmi si ti khan min hmanh thei lo khan tuah khan duh. Sihmanhsehlaw Khrihfabu le sinak a si thiam ve lo caah khan Bawipa an thangṭhatnak hmanh sisehlaw Khrihfabu an rak langhter ve mi si caah khan ngeichia chawva le can tampi din an langhter ve mi si caah khan Khrihfabu zong nih ṭha tein thanh le lawmbia chim kan duh caah khan ma cu biaphuan kha ka vun phuan ta duhmi si. Atu kum 2026 CBCGR i Bawipa thi thawṭhannak chungkhar in kan timhtuah piaktu cu Christian te chungkhar an si. Zangfahnak te vun kan dir piak ta hna selaw kut kan vun beng ta lai. Ka lei ah khin, ka lei ah khin. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Kan Khrihfabu ah nu chan pa chan Christian nu cu atu lio ah women ministry kan hruaitu si. Christine pa cu rian kan khin zong khin lo zongah CBCCR Khrihfabu a dir cang kha in tu tiang music le hla le kan hruaitu si. An thazang le an can le an thlacamnak lawng si loin an ngeihchiah chawva tiangin Bawipa an dawtnak kha Khrihfabu cu an rak langhtermi si. Khrihfabu cu an ca an cung a lawmnak bia kan chim. An ca zong ah thlacam piak hna usih. Tangka phaisa ngeihchiah chawva tampi dih in timhtuahmi thil si. April ni sarih si ko lo maw a zarh kha ka vun philh ni ti cia kha mu. Kan Khrihfabu zong khuadang ah khualtlawn aa timmi kan um sual si ahcun atu tan thawh ṭhan ka cu ahohman khualtlawn lo si lai, visa kan phih dih lai, lam kan phih dih lai. Hika hin nuam te le sullam ngei te le hmual ngei tein Bawipa thihnak le thawhṭhannak can sunglawi hman kan i zuam hna lai timi zong kha theihternak le sawmnak tuah ka vun duhmi si. Lawmnak tampi ka ngei. Tu cu music lei le worship lei kha kutbeng vun kan sawm ṭhan cang hna lai. Pathian thangṭhat dingah kan dihlak in kan dir hna lai. Khrihfa hlabu 254 in Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. Zumtu. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh. Bawipa Pathian zarkhat chung kan tlawnglennak kan tuannak siang kainak na kan na kan kumpi i in chun zong nangmah thangṭhat ding hi minung lam kan hruai caah na men kan i thangṭhat kan i lawm. Bawipa nangmah nih tuan kho ding thluachuah na kan pekmi chungin Bawipa thawhlawm in siseh a dangdang in siseh cheura cheukan siseh na sinah Bawipa kan i keng ṭhan. Bawipa hi chaw hi nangmah nih na ram kauhnak ah nangmah nih ṭha tein rak hmang piak ko. Kan thawhlawm siseh, a tang hreimi kan caan siseh, kan nunnak na kut chung ap in Jesuh Khrih min sin a tlan cem Bawipa Pathian. Amen. Jesuh cu ka caah tukhal ṭha a si. Ramhring lak le din hmun ti pawngah ka hruai. Ka leiba champiaktu le cawmtu a si. Jesuh nak in dawtu dang ka ngei ti lo. Lei le van cu cim in rawk ko hmanh sehlaw Jesuh ka pawngah a um ka himnak Bawipa ka thlarau cawmtu le ka taksa cawmtu Jesuh nak in dawtu dang ka ngei ti lo. Umhar lileng zako ca hawikom ṭha zan ka ithi kar ah thlarau in vengtu Lam a pialmi zawn ah lam ding ah hruaitu Jesuh nak in dawtu dang ka ngei ti lo. Lei le van cu cim in rawk ko hmanh sehlaw Jesuh ka pawng ah a um ka himnak Bawipa ka thlarau cawmtu le ka taksa. Thihnak thlan mui chung in nunnak petu Bawi, thihnak thlan in chuahtu le damnak petu, Jesuh na in dawtu dang ka ngei ti lo. Lei le van cu cim in rawk ko hmanh sehlaw, Jesuh ka pawng ah a um, ka himnak Bawipa, ka thlarau cawmtu le ka taksa cawmtu, Jesuh na in dawtu dang ka ngei ti lo. Kanaan nu ṭahnak le mitthli hnawttu a fanute zong nih damnak a hmu ee. Ngaihchiat mitthli chungin lawmhnak petu Bawi, Jesuh na in dawtu dang ka ngei ti lo. Lei le van cu cim in rawk ko hmanh sehlaw, Jesuh ka pawng ah a um, ka himnak Bawipa, ka thlarau cawmtu le ka taksa cawmtu, Jesuh na in dawtu dang ka ngei ti lo. Ka thlarau cawmtu le ka taksa cawmtu, Jesuh na in dawtu dang ka ngei ti lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak tein kan dir hna lai. Hote dah ngaihchih dingmi cu an si? Ngaihchihnak cu zei nih dah an van zulh? Saul ngaihchihnak hmun dingah Saul ngaihchih a har maw? A sualmi nih a hmaanmi ngaihchihnak caah zeidah a tuah lai? Pathian nih a hmaanmi ngaihchihnak a biachuak cu zeidah a si? Saul i ngaihchih dingah zei, zei, zei in dah langhter a hau? Pathian nih Nineveh khuami kha ralring a pek hna hnuah an ngaihchihnak kha zeitindah an langhter i a phichuak zeidah an hmuh? Pathian nih misual cu zeicah i ngaihchih seh ti a duh? Ka lawm kan ṭhun hna lai. Ka si le thla kan cam hna lai. Hallelujah dawtnak na khatmi Jehovah ka biakmi ka Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzing caan ah hi Khrihfabu chung misual bik si hmanh ning Bawipa hi Khrihfabu caah Bawipa thlacam ding ka dir tikah zeidah ka chim lai zeidah ka rel lai ti ka ruah tikah Bawipa zeihmanh a ruah ka hngal lo. Sihmanhsehlaw misual mi hna ka au aw cu na ka theih piak lai ti ka zumh caah kaa lawm hringhran. Bawipa a cu lawng salom Bawipa tuzing caan ah bik in hi Khrihfabu caah hin thla ka cam. Hi Khrihfabu cu Bawipa nangmah nih na dawt i na thluachuahmi Khrihfabu a si ti ka fiang tein ka hmuh caah kaa lawm. A luancia caan in Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i nihin ni tiang tiang a Bawipa nangmah nih na kan umpi ti ka fiang tein a lang. Hi pin lei zong ah Bawipa nangmah tu nih lam na kan hruai ṭhan rih lo Bawipa na Thiang Thlarau kan umpi zungzal ko sawh tiah thla ka cam. Bik in hi Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih na kan umpi i lam na kan hruai i Bawipa na Thiang Thlarau kan tinco khawh dih nakhnga ding caah Bawipa a bik in nihin ni caan ah hin cheukhat hna kan thinlung chung ahcun ṭemṭawntu a phunphun kan chungah tei khawh lomi kan ral tampi a neimi kan um lai. Cheukhat cu Bawipa zawtfahnak ruangah Bawipa cu bantuk a tongmi zong kan um lai i cheukhat cu Bawipa ngaihchiatnak kan ton ruang zong a um lai. Cheukhat cu lungretheihnak kan ton ruang zong a um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa hi Khrihfa cu na dawt i thluachuah in na pekmi a si bantukin a chung i hi bantuk a tongmi ngaihchiatnak an caah tukforhnak vialte hna hi Bawipa nangmah duh nih Bawipa teipiak ko sawh hna law a ra laimi hmailei caan ah Khrihfabu ah Bawipa zohchun a tlakmi an si khawh nakhnga ding tiangin an nun cu Bawipa nih an tonmi ruangah sersiam ko hna tiah thla ka cam. Cu lawng si ṭhan lo Bawipa hi Khrihfabu chungah Bawipa nangmah lam kan hruai ṭhan rih ko sawh. Bawipa a ra laimi hmailei caan zongah Bawipa hi Khrihfabu chungah hruaitu vialte hna an caah thla ka cam. Khrihfa upa si hna seh, nu upa si hna seh, mino upa si hna seh, Sunday school cawnpiaktu si hna seh, Bawipa na Thiang Thlarau thawmh hna. A minung sinak in Bawipa hi kha Khrihfabu a rian ṭuanmi si loin nangmah muihmai zo tein Bawipa rian a ṭuanmi an si i pakhat le pakhat mithmai zohchom in rian ṭuanmi si loin nangmah hmaitu an kawlmi an si khawh nakhnga ding caah Bawipa thla ka cam. Bawipa nih fatin an nunnak ah nangmah nih lam hruai hna law thlaw chuah hna law Bawipa nangmah tu nih umpi zungzal ko hna tiah thla ka cam. Bawipa cucun Bawipa nangmah nih na telpimi hna Khrihfabu ahcun Bawipa thluachuahnak um zungzal bantukin hi Khrihfabu zong hmailei caan ah Bawipa nangmah Khrihfabu ah dawtnak a leng khomi si khawh nak ding ca zong thla ka cam. Cuti bantukin Bawipa Khrihfabu pakhat kan sinak ah Bawipa na dawtnak a langhter khawh nak hnga ding caah pakhat le pakhat cung zong ah Bawipa ruahthiamnak kan nei i pakhat le pakhat cung zong ah dawtnak kan nei i Bawipa cucun aa ṭhihruaimi kan si khawh nak hnga zong Bawipa nangmah sinah bawmh hal in thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih thlaw kan chuah lam rak kan hruai ko sawh tiah thla ka cam. A bik in atu caan zong ah hi Khrihfabu member chungin Bawipa minung tampi hna cu Bawipa hika Khrihfabu chungah tu zing le thawhṭhan ni sunglawi ah Bawipa nangmah thangṭhat ko lo hmun dang ka dang a caan a hmang i Bawipa a tlung a leng mi an um ko hna. Bawipa cuka hmunhma a kalmi hna cu Bawipa an i tinhnak hmunhma cio ah a si caah Bawipa an i tinhnak hmunhma cio ah an tlun an lennak ah Bawipa an i tinh ning bantuk te va phanh khawh i an duh ning bantuk ten rian an ṭuan khawh i an i tinh ning ten Bawipa nangmah sinah Bawipa lawmhnak bia chim khomi an si khawh ṭhan nakhnga ding caah nihin ni caan ah dum kalnak kip ah motor mong min siseh an tlon lennak in siseh Bawipa nangmah chuahnak he lam hruai ṭhan hna law ra laimi hmailei caan ah Bawipa nihin ni caan ah tling hlam an si le hmailei caan ah Bawipa tling te hmai zarh caan ah pum ṭhan khomi a tong ṭhan khomi kan si khawh nakhnga zong Bawipa an caah thla ka cam. Cu lawng si ṭhan rih lo Bawipa hi Khrihfabu chung zong Bawipa dam lonak a neimi Bawipa a pum kho lomi minung tampi um hna an ca zong a thla ka cam ṭhan. Bawipa nangmah nih thluachuah ko sawh hna. Bawipa nangmah nih lam hruai ko sawh hna. Bawipa taksa thinlung darau damnak taksa thinlung thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga Bawipa nangmah tu nih bawm ko sawh hna tiah thla ka cam. Nihin ni caan ah lungrethei vansannak a pum kho loin dam loin Bawipa an chung lei ah Bawipa dam lonak nei hna hmanhseh Bawipa nangmah tu cu damnak bawi na sinak kha Bawipa van i phuang ṭhan ko sawh tiah thla ka cam. Cu dam lo vialte hna nih Bawipa nangmah an zumhnak thawng Bawipa damnak an hmuh khawh nakhnga ding caah thla ka cam. Bawipa zeitluk dam lomi hna zong nih kum 30 le kum riat tiang a zengmi pa zong nih Bawipa nangmah an zumhnak thawng damnak a hmuh bantukin Bawipa nih ni caan. caan ah dam lomi vialte sinummi vialte hna si hna seh Bawipa damnak an hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa an zumhnak thawng Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna ti thla ka cam. Bawipa cucun Bawipa nangmah zumhnak thawng damnak an hmuh tikah hi Khrihfabu chungah Bawipa tette khaan in Bawipa nangmah cu damtertu Bawi na sinak kha Bawipa fiang ten tette khaan in Bawipa zum dekdermi hna nih zumhnak ṭhawnnak kan hman khawh nakhnga ding caah hi damlonak zong cu Bawipa thluachuahnak pe ludamnak pe ko hna ti thla ka cam. Aculong stand lo Bawipa hi Khrihfabu chung Bawipa a bik in Bawipa ngakchia zei hngal lomi minung tampi na hi caah hin a bik in thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih lam hruai hna lo Bawipa ni ni caan ngakchia tete zei hngal lo kan timi na hi a ra laimi caan ahcun Bawipa hi Khrihfabu a hruaitu an si lai i Bawipa hi ka Khrihfabu ca lawng si loin Bawipa hi ka hmunhma ah Bawipa a peng le a tlang ah siseh a khua le ram ah siseh a miphun caah siseh hruaitu ṭha an si hna lai. Bawipa cu ve bantuk in ngakchia tete hna hi Bawipa an zumhnak ah Bawipa an pial sual nak hnga lo ding Bawipa nangmah tu nih a biapi tukmi thil a si caah hika karlak ah Bawipa cawnpiaktu Sunday school sate cawnpiaktu vialte an hmurka cu Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna law hmang ko sawh hna tiah thla ka cam. Cuti bantuk Bawipa an theimi bia na bia ruangah Bawipa biatak cu an ṭan i a ra laimi hmailei caan ah an nunning cu pialtak lo ti nun thar in an tluang zungzal i hmailei caan ah bochan a tlakmi an si khawh nakhnga ding caah thla ka cam. Hmailei bochan an tlakmi a si nakhnga lawng si loin Bawipa cu bochannak lawng si loin nangmah hrimhrim na sunparnak a pe khotu an si khawh nakhnga ding ca tiangin an nunnak cu hmang ko sawh hna tiah thla ka cam. Bawipa tuzan lei caan ah Bawipa hi te bantukin na sinah thla ka cam tikah Bawipa a chim zia ka thiam lo hi Khrihfabu zong ah Bawipa minung tampi an caah thla ka cam ṭhan. Bawipa cu lawng ṭhan lo Bawipa chungkhar ah nu vialte hna zong thluachuah hna law chungkhar ah nu chungkhar fale caah siseh thluachuah halpiak kho in siseh fale caah siseh cawnpiak zathiamnak neih khawh nakhnga ding siseh Bawipa nangmah nih thluak fimnak pe hna law chungkhar ah nu bik in si bantukin hruaitu ṭha bik kan si ti kha an hngal in Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna. Bawipa cu lawng silo pa vialte hna zong Bawipa chungkhar ah pa bik ka si tiin Bawipa taksa sinak lawng in khuasa loin Bawipa chungkhar ah vanram a ser khotu ding pasal ṭha ka si ti ruahnak nei in Bawipa nangmah le aa pemi an si khawh cio nakhnga ding ca zong ah thla ka cam. Bawipa cu lawng ṭhan lo Bawipa atu lio caan ah Bawipa kan Khrihfabu nih Bawipa tinhmi kan neih bikmi cu Bawipa mission rianṭuan ka si. Cu mission rianṭuannak ding ahcun Bawipa minung tampi hna nih Bawipa thazaang chuah in hi Khrihfabu zong nih Bawipa thazaang chuah in mission rianṭuan lio caan a si. Bawipa hi mission rian kan ṭuannak ah Bawipa nangmah nih kan theihpi ko sawh minung taksa sinak in Bawipa a ṭuan sawsawh menmi si loin Bawipa khika hmunhma i mission rian a kan ṭuanpiaktu ca zong ah thla ka cam. Bawipa a caan ah lungretheih caan, ngaihchiat caan, thinphan caan, thlarau caan tampi a nei lai. Harsatnak a ton caan tampi um lai sihmanhsehlaw lungdong lo ten Bawipa nangmah tu nih lamhruai law thluachuah ko sawh tiah thla ka cam. Hi ka lei zong ah Bawipa pechantu vialte hna an caah thla ka cam. Bawipa nangmah nih lamhruai hna law Bawipa thluachuah ko hna. Hi te bantukin Bawipa mission rian an ṭuannak le Bawipa an pek a channak cungah Bawipa di heunak si loin Bawipa pek lei hna kan hmuh lei hna kan pek lai thluachuah um deuh timi kha Bawipa an chungkhar cung cio a tlun i Bawipa mission rianṭuan kha Bawipa bang lo tein a ṭuan khomi an si khawh nakhnga zong thla ka cam. Bawipa nangmah nih thluachuah ko hna. Tuzan caan ah hi te tuzan lei caan ah hi te bantuk Bawipa Khrihfabu caah siseh kei misual santlai lo nih Bawipa thla ka camnak Bawipa ka theih piak ko sawh tiah thla ka cam. A bikin Bawipa tuzan lei caan zong ah Bawipa hi te bantukin kan Khrihfabu ah Bawipa atu caan ah sa nih thawngṭha kan chimh ṭhan cang lai. Bawipa nangmah tu nih a hmur a ka a lei dang hmang ṭhan ko sawh tiah thla ka cam. Hi piang a dir i Bawipa bia a chimmi hi Bawipa nangmah nih hlaw le chuah lai i a tang i a ṭhumi vialte zapi nih Bawipa kan theih tikah cu bia cu kan i nunpi i a ra leimi hmete caan ah kan nunnak ah Thiang Thlarau lam a kan hruaitu thazaang ṭhawnnak ah kan hman khawh nakhnga ding caah a nunning zong hmang ko sawh tin thla ka cam. Tuzan lei caan ah Bawipa hi Khrihfabu seh kan nunning kan caan vialte na kut chungah chan hi thla ka camnak vialte hi Bawipa nangmah na kan theihpiak ko sawh tin khamtu Jesuh min pakhat lawng bochan thla cam piakmi ka Pathian. Kan kal kho ko lai. Kan fim kan thiamnak le kan thil ti khawhnak zong Bawipa tel lo cun san a tlai lo. Bawipa nih a duh cun a hlawtmi Joseph zong mangṭam luattertu a ser ko. Hmailei bang ko na si, Bawipa na tla cun harnak chung zong ah lunglawm in kan kal lai. Kan tuahmi zeizong hi Bawipa duhnak si ahcun lunglawm tein kan kal kho ko lai. Kan mithmuh thil hna hi kan zumhnak a dawntu thihnak lam ah kan hruaitu si maw? Zungzal caah tiin kan ṭuan kawlmi hna zong Khrih lei ah kan hruaitu si seh. Hmailei bang ko na si, Bawipa na a tla ahcun harnak chung zong ah lunglawm in kan kal lai. Kan tuahmi zeizong hi Bawipa duhnak si ahcun lunglawm tein kan kal kho ko lai. Kan mino nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan thiam chin lengmang hmailei zong ah Pathian nih thiam chinnak an pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. A hram thok in atu tiang nanmah le nan caan cio nan rak hmang khawh caah nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. A hlei in hika lakhruak i thawhlawm ca kan thla a kan campiaktu Kubi pa cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh i cun hika thawngṭha a kan thawngṭha taktak a kan theihtu Pa Siang le darling hna thawngṭha na kan theih nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei ah nan i timhmi Pathian nih tlamtlinter ko seh ti kha hika hmun ah hin vun chim ka duh i atu cu kan caan kan peh lai i Pathian thawngṭha kan ngai hna lai i kan youth pastor Sia Sang le Thiang Thlarau kan zapi kut beng in sawm hna usih. Nan dam ṭha hna maw? Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Lianngannak le sunparnak vialte amah ta si dih ko hna seh. Kaa lawm taktak keimah zong ka hin a voi hnihnak Pathian rian ka ṭuan hnu in pulpit committee nih caan na kan pek i worship committee nih caan na kan pek ve nan hmaika Pathian thawngṭha bia chim kho ṭhan ding ka van dir caah kai lawm tuk te kha van chim ta ka van duh cun ka hin Khrihfa upa si u cun ka a rak rami vialte si hna u cun online ah kan zohtu vialte zong Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe dih ko hna seh. Zaangfahnak tein ka PowerPoint te kha rak ka kah piak ta u law. A rak kan tuah piak lio ah khan lawmhnak bia van chim van nolh ka duh ṭhanmi cu ka hin ko thlakhat le zarh hnih hrawng ka umnak si cang na tiin na kan dawt tuk i ka hin thlacamnak in siseh thazang peknak in siseh a phunphun in dawtnak a langhtertu vialte ka Khrihfabu member nan cung lunglawmhnak tampi ka ngei tuk hringhran. Bawipa tu nih nan zapi tein thluachuahnak an pe ko hna seh. Cun kan hnu zarh kha Pathian rian ka ṭuannak in ka voikhatnak khuatlawnnak si kaw ka mino kha choir ka van cawnpi kho hna lo i ka mino zong kha ka lung chungah cun kan hlam ngai ko hna te zong kha ka hin van langhter ka duh i Pathian rian ka van ot ka bangin ka van tlawnnak a van si tikah khan um tuar zia kha ka thiam ve lo. Zei kan tala nungak tlak nu nupi le va a ngei kar i khua aa tlawn tak mi te khi ka lo ve la ka feeling te khi anmah le cu zeidah an lawh cu ka thei ve bak lo na tein mah khan ka feel ve te kha van chim ka duh la ka hin kai lawm tuk te kha van langhter ta ka duh Cun Pathian thawngṭha bia chung lei ah ka van luh hlan ah saherh bia chim ka duhmi cu zei a si ti ahcun Pathian thawngṭha bia chimtu nan pastor le te nih hin Pathian thawngṭha bia kan chim tikah hin kan caan tampi pek in zei kan ti lai study kan tuah thla kan cam commentary kan rel cauk tampi kan rel tikah hin nanmah zong nih khan nan ra ngeih tik zongah inn in nan rak i thawh tikah khan nan thluak le nan ruahnak kha Bawipa i sawm cia u law ready tein ra um cia te zong kha thazaang pek kan duh hna. Cun thawngṭha bia chim kan ngeih tik zongah khan zei kan ti lai a chimmi a ṭha maw ṭha lo tinak hmanh in khan Bawipa nih zei bia hi dah a ka cawnpiak duh zei hi dah a ka chimhhrim duh timi zong kha patak tein nan van ngaih ding zong kha nu le pa le u le nau hna ka dawtmi Khrihfabu hna ka hin thazaang pek ka van duh hna. Cun mano sinah chim ka duhmi cu atu ni he mano le upa tin ka van ṭhen pah lai i mirang holh tlawmpal te tam deuh ka van hmang lai i na kan theihthiam nak lai zong kha kan nawl hmasa hna nu le pa cung zong ah khan te natein khan Chinglish an tala a cawh khawh lamang ka van zuam lai. E mano sinah chim ka duhmi cu zei dah si tiah cun nan hmaika a dirmi keimah zong hi a perfect mi. I am not a perfect person either. But the only reason I can stand up here in pulpit and preach the word of God is because of what Christ has done for me in my life. I don't look at myself anymore. I only look at Jesus Christ. Amen. So look to Jesus. Don't look to your past life or your sinful deed. Look to Jesus and look to the cross. And that is the only way we can move forward in our Christianity life. And not only that, we put a lot of effort. So many of us, so many of even online listener, or even among the youth, when I, by the grace of God, I travel a lot to speak, they always tell me or ask me, wow, you are a great speaker. But to be honest, completely honest, sometimes I get nervous too. But we gotta work, we gotta put on the work. We cannot just stand up and speak, right? There is preparation. And the reason why I'm saying this thing is because I see, and not only see, but according to research, Generation Z and Generation Alpha is the most laziest generation we are in it. And we only live for our feeling good, what is feeling good, instead of what is purposeful, meaningful. So today, I would like to encourage everyone, especially the youth, don't just live for feeling good. Live for what is purposeful in your life. Tami zong kha thazaang pek kan van duh hna. Asicun cathiang nan ngei ahcun zaangfahnak tein Efesa dal ruk cang khat in cang li kar kha rel ṭi ding kan sawm hna. Efesa cu 271 ah khan New Testament um lai i. If you brought your Bible today, I would like you to open Ephesians chapter 6, verse 1 to 4. And Ephesians is in New Testament. All right. In my youth, who brought your Bible? Raise your hand. Or raise your Bible. Okay. From next week, I would like to challenge everyone. Make sure you bring your Bible. Tell your friends, make sure you bring your Bible. And from here on out, I will be a little bit more harder on you guys now. Because we are getting to use we, get, we are getting to know each other a little bit. So here on out, I will be a little bit hard on you guys now. And it's not because of hate, it's because of love. All right? Make sure you bring your Bible to Sunday. And that's very important. Nan hmuh dih a si cun keimah nih awthang in kan van rel lai i mah cun nan lungchung te nan rak rel cio lak lai zong kha kan sawm hna. E atu ni cu EC meeting zong ngeih ding kan si caah khan a tawifiannak chim khawh kai in zuam lai i nanmah zong nih khan lungsau tein rak ka ngaih piak hram u ti zong kha kai nawl kan kan duh hna. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i A hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cutin na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Nu le pa hna nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiak nak he tu khan ṭhanter hna u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu ni chun ah ei ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu godly family ti si i Pathian a ṭihzami innchungkhar tiin ruahṭi ka duh. E keimah cu keimah pumpak cun innchungkhar cu ka ngei ve rih lo natein ka hin ram thumnak ah a ṭhang vemi ka si tikah hin keimah le ka nu le ka pa cun ka unau kha ka van ngeih ve tik hna ah khan mah ruah chuh zong khan ka van chim cun mino pastor ka van ṭuan tikah kaa tinh bikmi le ka duh bikmi cu zei dah si ti ahcun innchungkhar ah siseh family ah siseh cun ka hin Khrihfabu zong ah khan bridge khi si ka duh nanmah le nan pehtlaihnak a fehtertu khi dirhmun ah khan dir ka duh caah hin mi hi a ṭha bik timi cu si lo nain Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si caah khan kan tlinh lo zongah i zuam hram hna usih ti zong kha thazaang thar pek kan duh hna. Cucaah mino hna zong kha fakpi in ka van chim lai, cu nu le pa hna zong kha an kan hnu zarh chin in ka chimmi te kan chan aa dannak te zong kha ka van chim lai i mah le khan am tampi an bawmh hna lai te zumhnak ka ngei. Innchungkhar pakhat ah a umṭi ko na tein bia aa ruah kho lomi kan tam tuk. Mah cun capo kan nih chuak ngaimi cu kan nu pakhat nih a chim i keimah ka fa nu le ka fapa cu an fim tuk, an zia ṭha tuk, chim an ngai tuk, inn a khan in an chuak bal ta lo ti. Va kha inn a khan hna van chuah bal ta lo mi fa hna na ngei ahcun thinphan ding pakhat si atu kan chan ahcun mu. Mah hna zong kha duhsa tein khan chim khawh ka van zuam te lai timi zong kha biahmaiṭhi zong van langhter ṭhan ka duh. Efesa hi Paul nih ca Efesa khuami a kuatmi hna si i mah cun Efesa dal nga ah khan nu le va kong a cawnpiak hna. Va le hna nan nupi le te hi Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin a nunnak a thisen a tlanh bantuk le a dawt bantukin a tlanh i a thisen a pek bantukin khan nan nupi le hi daw u te khan a van cawnpiak hna dih khan dal ruknak ah hin Pathian a ṭihzami innchungkhar an si khawh nakhnga ca dingah khan fale le nu le pa rian kha a van chim. Eka hin a bik in fale te caah van chim ka duhmi cu zei a si ti ahcun zaangfahnak te khan rak ka next piak ta law. For the youth, next uh, Order for us to be a godly children, first we must know God in early in our life. The biggest lie from Satan is that we still have time. But the Bible never promises that. The Bible never promises tomorrow. The Bible only gives us present. And we live in the world today. The world is so uncertain. We are not, we don't know what's going to happen tomorrow. We live in the world where the world is uncertainty. Lawmhnak ni um ṭhan hmanh selaw ngaihchiat ngaihchiatnak nih a zulh ṭhan tawn. Cucaah cun that's why God command us to know Jesus Christ in early in life. If you don't have Jesus Christ in your life, you won't able to make the right choices in your life. By the grace of God, when I travel to camps, when I do youth camp or middle school camp or high school camp, I met so many people who are broken. Outside appearance, they look good, they look happy, but deep down in their heart, they all, some of them are broke because what they've been through. And I met with this young man, and he told me, Ka uta, I wish I could go back to middle school. Because now, even though I know Jesus Christ later in life, all the mistake that I have done in the past, they stuck in my heart. There are wound or scar. I cannot get rid of them. And he start in middle school, he told me that he start doing vaping secretly. He start hanging out with the wrong group. And he's doing like secretly everything. And eventually it caught up to him in high school. He got addicted. And he hang out with the wrong group. He does not listen to his parents. He does not listen to his brother or sister. So what happened to him was eventually all the bad choice that he made eventually caught up to him. And he hang out with the wrong group, and that wrong group started shooting other group. And he was one of the leader. But now, later in life, he know Jesus Christ. But guess what? The other group that he started shooting, they don't know Jesus. So even though he know Jesus, he could forgive them. The other group, they don't know Jesus. So God forgive him, but people cannot. So what happened is he is fearing for tomorrow. He said, when the next day come, my life is a threat all the time. It would be better for me to go to jail because if I walk in the street, they will find me and kill me. What I'm trying to say is that even though you are young, the choice that you're going to make, that you are making right now, they will eventually caught up to you. Duhthimnak kan thimmi hi, kan note kan thimmi hi, a ṭha lomi kan thim ahcun mah a ṭha lomi kha duhsah tein a chuak a chuak lai i a donghnak ahcun kan pum a hrawktu si lo le kanmah thihnak tu ah khan rak si lai. Cucu mino hna nih kan theih bak hau. Cucaah cun the choice that you are making right now, they are so important. You might think it's not, but it is. Makha nan theih bak hau. And God will bless your fruit, your work, your handiwork. The good choice that you make, He will bless. The bad choice that you make, it will come. It is not like mathematics. It's so easy. If you make a bad choice in life, you know the consequences. If you make a good choice in life, you know the result. So make a right choice by believing in Jesus Christ. Amen. Believe in Jesus Christ. Second, those who are in God's, those who believe in Jesus Christ, Jesuh Khrih a zummi fale te nih number one kan tuah bak dingmi cu nu le pa upat hi si. Honor your parents. Obey your parents. If your parent asks you to jump, you will not, don't say why, say how high. Why? Because your parents are the one who brought you in this life. God is the one who brought you in this life, but God used your parents. And no matter how old you are, you might be 30, 28, it does not matter. If you are under your parent roof, you are still under their authority. I used to babysit my brother before I came here, babysit my brother's sons, my nephews, and I take care of them. But there's one thing I cannot do. That is changing their diaper. Keimah nih ka rat ka le US ka van sorry Michigan ka van ṭhial hlan ah hin ka u le te fa le te ka zohkhenh tawn hna i an diaper lawnglawng hi ka thleng kho lo. A dang vialte cu ka tuah kho dih ko. But my brother David and my sister-in-law, they love their kids so much. And diaper is not disgust them. Diaper na khan ka u pa le ka u nu kha an ma an fale te an sacha khan an fih hna lo. The diaper does not disgust my brother and my sister-in-law. What I'm trying to say is this. When you were a kid, guess what? Who changed your diaper? Your parents. They love you. And imagine now you start arguing with them, be angry with them. How disrespectful you are. And you start thinking that you are better than your parents. How sinful we are. How ungrateful kids we are. That's so sad, right? Make sure we respect our parents. Why? Because they have more experience than you and me. They are so much wiser even than me. because they've been through a lot of lifetime. So make sure you communicate with them. Make sure you talk to them. Make sure you love on them. And then make sure you respect and honor your parents. That is so important. In generation gap, I will talk a little bit more on how hard their life was in the past. And lastly, 1 Timothy chapter 4, verse 12, it teaches us that we should be pure in God's sight. So don't be like the world. We should not be like the world. If you are a true believer in Christ, when we live in school, in our daily life, we should not be in the, like the world. Kannih cu zumtu mi le fa hna cu vawlei mi he kan i khat kho lo. Pathian a ṭihzami innchungkhar cu le Pathian a ṭihzami fale te cu vawlei mi he kan i lo kho lo. Amen. Kannih cu Pathian a theimi a ṭihzami kan si caah Bawipa duhning in kan nun a hau. Cucaah cun nungak tlangval kan si lio zongah talking stage kan si zongah dating stage kan si zongah zei kan ti lai thianghlim tein nun khawh kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Amen. Cheukhat cu atu chan lamang ahcun vawlei lei khuaruahnak khin kan ruahmi a tam tuk. Kan feeling nih a kan tei tuk. Makha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si lo. Keimah zong hi ka kalnak tete ah cawnpiak a har bikmi le chim ke zakatala hnemh a har bikmi cu mino in nungak tlangval a ṭhanmi pawl kan si. An har taktak. Kan hawipa lamang cu thla thum te an duh le an a phiat le thih bak a ngam. Maka ka chim duhnak cu Pathian a duh ning in khan kan ra kal lo caah a si. Thla thum hna i deih cu a tlawm tuk cu a ngaingai ti ahcun. Ka chim duhnak cu zei dah si? Bawipa duh ning in kan rak nun lo caah khan kan rak tuah lo dingmi thil tam tuk kha kan rak tuah. Cucu Pathian bia kan rak theih lo caah a si. So we got to be so careful as a Christian. As a godly children, we've got to be so careful. Atu ni generation, atu kan chan generation ah hin wedding ceremony kan ruah dan le nu le pa ruah dan zong khi aa khat ti lo ti si. Mi hi cu nu le pa nih nan ruahmi ka hmaan deuh tin ka ruah ve kei zong. Nu le pa nih cun nan ruah deuhmi cu innchungkhar khuasak tintuknak khin nan ruah. Sihmanhsehlaw mano nih a tam deuh nih kan ruah deuhmi cu zei a si ti ahcun zeitin dah kan wedding khi aa dawh khawh lai, zeitin dah a muisam khi a keng lai i ka dress hna hi ṭha maw, zeitin dah a man a dih khawh lai timi khi an ruah ti si. Natein mano zong nih a tampi as a younger generation, what we should think is more of how we should build our family rather than how the ceremony will look like. Zeitindah innchungkhar hi kan ser lai ti hi a tam deuh in kan kawl ding a si ti kha ka hin mano hna le nu le pa sinah van chim ka duh. Cucaah mino hna a ṭha bikmi cu nu le pa le innchungkhar nih a ṭha te biaruah dih hnu in khan hmailei ah fon ding kha a ṭha tein ka hin research tampi nih an chimmi a um. Cun hmailei ah khan na va pa ca le na nupi caah na pek khawh bikmi a ṭha bikmi cu na thianhlimnak hi a si. Make sure you stay clean in your relationship. That is so important. Na thianghlim ti lo zongah khan i ngaichih law hmailei na, na va ca le na nupi ca ka thianhlim khawh i zuam tiin thazaang pek kan duh hna. Ka hin action kan van piah to hman lai e. Van du van du kha van ra ta man sala mai ah. Can you come up to the stage? Zangfana ti kut beng piak ta hna usih. Van du he ka zo ka lungtling bak mi si. Aa dawh bak ka ti. Alright. Mi hi cu nungak tlangval ngeimi caah action si lai maw? He kan kut kan tlai lai. Mah kha mah tiang lawng za. Hi ti tuk tek hi cu a tam tuk cu. Hi ti tuk tek a tam tuk. Cu kan hak tik zong khan. Tihin cun a tam tuk cang maw? Oh, tihin tihin. Oh, tihin. Alright, bek tek ta ra si. Nungak tlangva kan i duh tik zongah khan taksa i tlaih tuk le a fak tuk a reh zong kha i ralring hna usih. Tami kha thazaang pek kan duh hna. Zeicah ticun vawlei mi nih cun pa a si mi cu nungak tampi aa thleng lai. Akasa a thiam lai, a ning hal pah lai, a ralṭha pah lai timi kha vawlei mi nih pa timi kha an ruah. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun a kan cawnpiakmi cu thianghlim tein a nung lai, sikan ngei tein a nung lai, a nu le pa upat hna lai, Bawipa a ṭihzah lai timi hi Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah as a Christ follower, as a godly children, make sure you put Jesus Christ before popular, sorry, before fame or before anything else. As Christ follower, instead of playing games all day, instead of wasting your time all day, make sure you help your parents. Also, you make sure you obey your parents. Tell your friends, make sure you obey your parents. One, two, three, go. Siseh, zaangfahnak te rak next piak ta zong law. Rak next piak ta law zaangfahnak te. Okay. Mah generation gap kha ka van pe lai tawifiannak in. Mahe vawleicung fimthiamnak a ngeimi pawl na kan research an tuah tikah phun nga in a kan ṭhennak kong kha kan nuzar zong kan rak zoh cangmi si i nan generation cio kha nan thei cang maw ti cu ka van thei lo na te theih khawh i zuam cio law. Kai nu le pa hna thazaang pek kan duhmi hna cu zei dah si tiah cun phunthluk bia ngan 22 a hme paruk ahcun na fale te kha cawnpiak hna law an ngakchia te cawnpiak hna law an upat tikah an zulh thai lai timi kha fiang tein ka hin kan hmuh. Cu lawng cu si lo Salm 124 a hme pathum ahcun na fale te hi thluachuah ro sung bik an si a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nan fale te hi nan rian nakin nan ngeihmi chaw le va vialte nakin le nan inn le lo vialte nakin nan ro sung bik an si. Capo an chim tawn kan i chuak tumi cu zei na si ti ahcun cheukhat nu le pa cu an fale te khi an chuah kum le an sining zong kha an thei lo na ti tax return caan ah cun kawl an hmang an ti. Ka Khrihfabu cu nan si lai ta ka zum lo. Ka chim duhmi cu zei dah si tiah cun nu le pa hna nan fale te hi zeidah zei rawl dah an duh zei he ho he dah an i kom zei hi dah an tuah hawm an tuah huam khoika dah an kal zei sport dah an chalh timi hi theih khawh rak kan zuam piak hram u. Cu nih cun a tampi nu le pa an bawmh hna lai ti zong kha thazaang pek kan duh hna. Cun an chimnak ahcun hlethlainak nih an chimnak ahcun zei dah si tiah cun generation ka kum 15 le kum 20 in ka a kan thleidan. E millennials a simi atu hika hin millennials a simi kum 30 in kum 40 le kum nga kar kha nu le pa a thiam lo bikmi an si an ti. Cucaah cun an fale te chimh ngai bak lomi middle school kid le high school kid kha anmah an fale te kha an si an ti. E generation X kum 46 in kum 61 zong kha generation Z fale te kha a ngeimi kan um ve. Cucaah cun makha cawn kha kan herh ngaingai tiin catialtu nih an chimmi cu si. E keimah cu family ka van ngeih ve lo ca khan tungai ka van chim bantukin ka hin thazaang pek kan duhmi hna cu cathiang in le ka, ka ca ka relnak in kan si lai i nu le pa hna atu chan ahcun nan theih cia bantuk si i fale te nih a kan chawnh te lai tiin nan ruah sual ahcun zeitik hmanh an chawn bal hna lai lo. Nanmah tu nih nan neih hna hau ti si. Inn a khan an um peng ko lai i anmah nih khin zeitik hmanh ah khan chawnh hmasa khi um lai lo. Cucaah cun nanmah nih khan nan neih hmasa hna, nanmah nih nan chawnh hmasa hna hau te khan ka hin an chim. Imma cu a hmaan ngaingai ka ti. A bik in cun kanmah generation le alpha a ngeimi hna ca mu. Cun mi chawnhbiak zong kha kan nih Laimi context ka vun zoh tikah kan thiam rua lo ting ka ruah. Ka u te ding hna ka u hei ti bantuk mu. Ka pa le ka pi te hna zong an thiam lo ti si. Cucaah cun nu le pa hna mi hi cu nan chimh hna ah a ṭha ko lai dah ti zumhnak ka ngei. Mah cun innchungkhar ah zeidah si ti ahcun nu le pa nih khan nan fale te kha saduhthah vialte nanmah nan si khawh lonak vialte kha nan fale te si hna seh ti kha nan duh. In mah nan duhnak kha a fak tuk tikah khan fale te cheukhat nih cun an theithiam ve lo. Cucaah cun bia ruah kha a hau. Cun college kaimi fale hna nan ngeih ahcun zeidah a biapi tuk te ahcun an college an kai an kai i an retheih caan te ah khin innchungkhar kha piattana chuahpi tu si loin te nu le pa le khan vacation maw asilole khi nuamhnak lei zongah an lung nuamhnak te kha kalpi u ti kha si. Mah lo ahcun an thaba ve. An thaba i makha an tuahmi rian kha an ṭuan zuam ti lai lo ti kha si. Cucaah nu le pa le khan a ṭha te makha kan generation kha nan van tlaih khawh ngai hau. E atu career kong ah khin hmailei dah zeidah kan si lai timi kong ah khin nu le pa nih hin fale te na kan theih bik te si. Cucaah cun nu le pa nih fale te na kan siter duhmi kha va kan chim ko u. Doctor maw, engineer maw, nan duhmi kha rak kan chim u, Pathian rianṭuantu maw. Sihmanhsehlaw ka lawng khan chim si loin a hruai in nan kut in rak kan tlaih u law rak kan hruaipi ve u timi zong kha thazaang pek kan duh hna. E ka hin action pakhat kan van piar i hman la. Christopher Christopher kha van ra to hmasa ni paih thong pa mi sila. Kut bang bu van som tan hau se. Siselaw Christopher kan nam lai e kan nam lai e naa tlukter la maw? Okay. Ah, action zeitluk dah na thiam? Bible ca va rel. Ka fa thlacam. I pum. Ruak zu. Na thiam lo. Kun bang tak tara se. Mah te khan nu le pa he tampi kan rak hmang tawn. Sihmanhsehlaw nam in nam si loin khan an kut tein tlaih in khan ka fa Bible ca kan rel ṭi lai. Ka fa thla kan cam ṭi lai. Ka fa i leng ah chuak ṭi usih. Tiin khan nu le pa nih caan tam deuh nan ra pek ahcun nan fale te hi an ṭhangcho deuh hrimhrim lai ti zong kha nu le pa hna thazaang pek kan duh hna. Cun an chimnak psychology lei nih an chimnak ahcun zei a si ti ahcun cawnpiaknak le chimhhrimnak hi pa le te sin ah a rat ah a ṭha bik an ti. Na fa kha a palh ahcun na palh bak khih tiin a remhtu ding le cawnpiak ding cu pa le te sin rak ra selaw a ṭha an ti. E nu le te sin tu ah hin hnemhnak bia Mirang holh comforting ti sila hnemhnak bia le dawtnak bia hi rak ra selaw a ṭha tuk timi kha ka hin psychology lei in an chimmi si. Zei ruang te cu pa le te cu innchungkhar ah hin zei kan tila a lu bik kan si bantukin respect and honor ṭihzahmi le upatmi kha kan rak si timi kha ka hin cathiang zong nih a kan cawnpiak bantukin vawlei lei fimnak zong nih psychology lei zong nih an chimmi cu si. Cucaah na fa kha a palh tikah khan zei kan ti lai ah ka fa cu a palh tikhan zoh sawsawh si loin a palh tikah khan pa le te nih khan chim hrim u na fa ka fa na palh bak hi i remh ti bak u zei ruangah ti cun na pa ka si ruang kan chimh ti zong ti ko u Makha a biapi tuk te kha van chim ka duh. Cun ka hin Laitlang lei ah khan cun zei kan ti lai kan i dannak te kha van chim ning law Laitlang lei ah khan cu pa rian nu rian te kha a tampi kha kan ruahnak ai dang. Sihmanhsehlaw US ah cun an chim ṭheo tawnmi cu rian cu rian si ko an ti. Cucaah cu innchungkhar ah hin nu rian a si tiin zeihmanh tuah lo bantuk khan um ding si lo te kha ka hin thazaang pek kan duh hna. Aa manhmi paoh na khan rawl chuan si zongah khengtawl si zongah mah cun laundry tuah si zongah kha aa manhmi paoh na khan ṭuan kha a ṭha an ti. Cu ve bantuk nan fale te zong kha nu a si zong ah pa a si zong ah khan rian kha thiamter khawh dih i zuam u. Ah ani cu nu seh rawl chuang ko seh ani cu pa seh bawlung chui ko seh te khan si loin khan rian a si ko ah khan cun thiamter khawh i zuam ko te zong kha thazaang pek kan duh hna. I cucu an thiam ahcun zeidah a ṭha ti ahcun hmailei ah anmah tein college an va kai tikah siseh hmailei ah nupi va an va ngeih tikah kha an ready tuk cang lai ti kha ka hin research pawl nih thiamhlai pawl nih an chimmi kha si a ṭha tuk ti ka chim ve. Cucaah cun nan fale te kha zei kan ti lai thiamter khawh i zuam ko. Mah vialte cu atu he atu chan cu pa hi rawl chuak an thiam deuh an ti lai mei a poi ngai rua. Ka hin kana ka mano ka hal tuah hna lai. Aho who can cook rice? Rice. Chicken curry. Noodles. Eggs. A si. Um, pa hi an rak thiam deuh ko rua tu ka mano zong ka zoh hna la. E langhter ka duhmi cu zei a si ti ahcun an thiam rian an thiam paoh ka tha. E kan mah kan innchungkhar na hin ka pa he rawl chuan a thiam ngai cu. Ka nu nakin ka pa rawl chuang deuh le keimah zong rawl chuan lei ka la ve la a poi ngai. Thaingeng chung kan si kan ni he kan ni kan chung he pa ne rawl chuan an thiam an ti la. Rawl chuan lei kha ka la. Cucaah thazaang pek kan duhmi hna cu mano zong kha make sure you communicate with your parents. They love you. They've been through a lot of hardship to come to United States. And they work in warehouse, they do sushi without even speaking English because they love you so much. And make sure you understand that and make sure you talk to them. You know, living is so hard. I respect our parents so much because here, when I came here by myself, when I live here by myself, I have to take care of everything by myself, like bills, everything. And I speak a lot good English in my opinions. But at the same time, it's so difficult. How hard it, it, how hard, imagine now how hard it, it, it should be for your parents. That's, we got to think about those stuff. And we cannot be lazy. We cannot be lazy. If you want to have a wife, a godly wife, a godly husband in the future, you cannot be lazy because whatever you're doing right now, your future spouse, they depend upon you. So the choice that you are make, you are making right now, they are so important. And you have to know that. And lastly, I would like to conclude my preaching by this. Make sure, as a, while we are young, make sure that we admit that we are a sinner and fully trust in, in the Lord, in Jesus Christ. Don't love this world so much because this world is going to end sooner or later. Vawlei dawtnak hi tlaihchan ngam ding zong si lo, tlaihchan tuk ding zong si lo. Na nungak, na tlangval sin zongah na ruahchannak chia hlah. Cun na hawikom le na hawikom le te sin zongah na ruahchannak chia hlah. Jesuh Khrih lawngah na ruahchannak chia. Amen. Jesuh Khrih nih zeitik hmanh an deuh bal lai lo. Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah an kaltak bal lai lo. This generation, we need good news, not good advice. I already spoke about this yesterday. I'm not going to sugarcoat the gospel. And the gospel is this we are all sinners and we deserve the wrath of God upon us. But despite of that, Jesus Christ, He loved us so much. God loved us so much that He died. He gave His Son for us to die on the cross. He lived the life you and I should have lived, died the death you and I should have died on that cross, and He shed His blood. But He rose again on the third day. And if you truly believe Him, you are no longer identified by your past. You are no longer identified by whoever your friends call, might call you. You are no longer identified by the world. But you are identified as Jesus Christ. By Jesus Christ. You are now identified as the child of God. Amen. Pathian fa na si cang. Cucaah cun hmailei fong hna usih. Bawipa Jesuh Khrih ah zum hna usih. Bawipa thei hna usih ti hi ka duh bikmi le ka saduhthah bikmi a si. Ka mino ca le kan Khrihfabu ca ka saduhthah bikmi cu kan program le kan event hi zeitindah a ṭhat deuh lai, a ṭha lai ti zong hi a ṭha tuk ko natein ka duh bikmi le ka care bik deuhmi cu kan thlarau nun ah hin Bawipa he a dam maw, Bawipa he kan i pehtlaihnak ah hin kan dam maw ti hi ka care bikmi cu a si. Cucaah cun Bawipa he kan kan i pehtlaihnak kan dam ko ahcun mipi he kan i pehtlaihnak zong a dam. Kan innchungkhar zong a dam i kan Khrihfabu zong a dam lai i kan i ṭhihruainak zong a dam lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nu le pa hna daithlang awk kan ṭha lo. Thlacam hna usih. Hmailei fong chinchin hna usih. Nubu zong nih thlacamnak na kan tuahpi. Kan i lawm tuk. Atu zingka zong Men Ministry zong nih thlacamnak na kan tuahpi. Kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zong ah rak kan tuahpi chinchin ko u. Rak kan kalpi chinchin ko u ti zong ka thazaang pek kan duh hna. Cun a donghnak bik ah chim ka duhmi cu for the youth, make sure you work hard. Even me, I will tell you guys about myself a little bit later on later this year, but there are so many times I cry during my 7 year of seminary. There are so many times I want to give up because there is so many pressure from my family, academic pressure, also from relationship. There are so many temptation, but God delivered me from all of those. And it's not that it's not that easy, but at the same time, God was helping me. But all of those things, one thing was I could sure tell you is that I persevere, I endorse. At the same time, it is good to work hard. It might be hard right now, but make sure you work hard. In whatever you do, be faithful. There are so many long drive to Michigan, sorry, from Kansas City to Indiana is almost like 8 hour drive. And I drove all the time because I love Lord and I love the church. Amen. And make sure you work hard. Make sure you work hard. Don't be lazy. Don't be lazy. Thla ka van cam ta lai cucun ka van dihter lai mu. Bawipa, na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa na ka pekmi bia cu Bawipa kei cu a chimtu sawsawh lawng ka si. Nunnak a thlengtu ka si lo. Thiang Thlarau, nangmah cu nunnak a thlengtu a remh khotu na si. Nangmah tu nih rian ṭuan law ka chimmi bia hi Bawipa thlaici thla ṭha a tlak tlakter ko tiin thla ka cam. Thiang Thlarau, nangmah kan in sawm ṭhan. Thiang Thlarau, nangmah kan in sawm. Nangmah nih kan nunnak hi kan thlen kan remh ko. Kan i lawm tuk tiin cu vialte caah kan khamtu Jesuh Khrih min thla ka cam. Kan i lawm tuk hringhran. Kan sia sang zong Pathian nih hmang chin lengmang ko seh. Kan mino ca le ka nu le pa karlak ah kan i pehtlaihnak chungkhar pehtlaihnak ah pakhat cio thazaang kan lak theo lai ti zumhnak ka nei. Kan i nunpi lai, a tuah zong kan tuah hrimhrim lai ti kha zumhnak ka nei i kan pumhnak kan dihter cang lai. Caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hika project le a kan tlaihpiaktu siseh, sound system lei in siseh, media lei ṭuanvo a ngeitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei ti kha hika hmun vun chim ka duh i Pathian nih damnak kan pe seh law hmaizarh chung kan rianṭuannak le kan umkalnak cio ah Pathian sinah thla kan cam hna lai i hmaizarh caan zong hika hmun ah hin dam le lawm tein hohmanh tluktlau lo tein Pathian nih a kan umpi kan i ton ṭhan khawh nakhnga ding caah kan umnak hmun te ah thla i campiak rih ko hna u si ti kha a vun chim ka duh i atu ahcun hla hruaitu le music tumtu kha ka han rak kai law. Cun ka hin kan donghnak ah kan si sang nih thla kan campiak te lai nan cung lunglumnak tampi ka nei. Kan zapi dir hna seh. Vancung khua vailam ka lam in kal lai he ti le lam dang a um lo. A ceumi kutka ka phan bal lai lo, vailam ta lam zulh lo ahcun. Vailam ta vanlam a si, vailam ta vanlam a si. Keimah zulh awkah lunglawmhnak a si, vailam ta vanlam a si. Thi mi lam kha keimah kal awk a herh, khamtu a kal cangnak lam. A cung sannak khua kha ka kai ahcun Pathian he ka thlarau aa Vailam tah vanlam a si. Vailam tah vanlam a si. Keimah zulh awkah lunglawmhnak a si. Vailam tah vanlam a si. Vawlei cungin keimah ka kal cang lai, zeitik hmanh kir ti loin. Ka inn ka kawl bawi pa nih ra a ti, khi inn ka inn a ka Vailam tah vanlam a si. Vailam tah vanlam a si. Keimah zulh awkah lunglawmhnak a si. Vailam tah vanlam a si. Thla cam hna sih. Hallelujah Bawipa, na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa kan pumnak ah na thiang thlarau na kan telpi i kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak ah worship in siseh. Bawipa thawngthanhnak in siseh. Bawipa thawngṭha bia chimnak in siseh. Bawipa kan chimmi vialte nangmah nih sunparnak co dih ko. Bawipa hmailei zongah nangmah nih hi bantuk in na tlang thiang ah rak kan phakter ṭhan zungzal ko tiin thla ka cam. Kan i lawm tuk kan hramthok a lai dong tiang na kan umpi ca kan i lawm tuk tiin cu vialte cu a kan khamtu Jesuh Khrih min thla ka cam Pa Pathian. Amen.